widak i ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, anda ma tebɣum tilim, ama dagi d rebɛa n tɣemmar n tmurt-nneɣ, niɣ akkin i ugemmaḍ. Ad wen-iniɣ azul, mselxir merra fell-awen, s yiwen n ccuq akked rrezg d imeqqranen di sin i d-mlaleɣ yid-wen i tikkelt tamezwarut di tiliẓri n Lezzayer tis 24, i iɛegglen i wakken ad teldi tiggura-ines deg uḥric n tmaziɣt s tmeɣra-agi n yennayer 2970. Qqaren at zik, anwi d ass yifen akk ussan di ddunit, d ass ideg ara temlil tasa d way turu. Ma d Lwennas, yenna-d deg wawal-is, mačči di ssuq i t-ufiɣ, laṣel-iw d amaziɣ. Ass-a ihi, d tameɣra-nneɣ, tameɣra i yerzan Tafriqt Ugafa d Imaziɣen anda ma llan. Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen, Iqbayliyen d Izzayriyen s umata. S yisem-iw, s yisem n yimdukal-iw n tiliẓri Lezzayer tis 24, ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ara ken-id-yafen s ṣṣeḥḥa d lehna, d aseggas ideg ara tennerni lɣella akked ṣṣaba, ideg ara twet lbaraka. S lferḥ d ameqqran i d-nekcem ar yixxamen-nwen, ssarameɣ d akken aql-aken aṭas yid-wen i d-tezzim i wakken ad ɣ-d-twalim, ad twalim le plateau-agi-nneɣ icebḥen ayendin, ama s wudmawen-agi i d-yerzan ar ɣur-neɣ, neɣ s la décoration-agi i d-nessewjed i tmeɣra n yennayer. Dɣa yessefk fell-i ad snimreɣ igad yakk i d-yellan ilmend n leqdic-agi, ama d l'hôtel Les Hammadites i ɣ-d-yeldin tiggura-ines, ama d l'équipe technique i d-yeddan yid-neɣ, yal yiwen s yisem-is. Mebla ihi ma sṭuqteɣ aṭas awal fell-awen, ad nefk awal i inebgawen-nneɣ n lḥerma i d-yerzan ar ɣur-neɣ. Awal ɣur-k, Ɛli. Tanemmirt a Katia. Inebgawen-nneɣ n lḥerma d icennayen i iqeddcen deg uḥric-agi n ccna. Ad nebdu si tama tayeffust, Baylac, azul u mreḥba yes-k, u aseggas-inek d amerbuḥ, d ameggaz, ncallah. Azul Ɛli, azul akk wiyaḍ d-iswalen akka lawan-agi si tliẓri n Lezzayer tis Algérie 24. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef tinnubga-nwen, u s lferḥ d ameqqran i d-nerra i teɣri-nwen, i wakken dagi ad nesfuggel tameɣra n yennayer akken akkit. Tanemmirt-inek, ula nekkni s lferḥ d ameqqran imi telliḍ yid-neɣ. Ar tama-inu tazelmaḍt, Ɣilas, azul u mreḥba yes-k, u aseggas-inek d amerbuḥ. Azul fell-ak a Ɛli, azul Massa Katia, azul akk i widak i ɣ-d-ittwalin. Aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan, ama deg Tefriqt Ugafa neɣ deg umaḍal. Tanemmirt i tinnubga-agi i ɣ-d-tɛerḍem akka. Ssarameɣ ad nesɛeddi lewqat igerrzen yid-wen. Tanemmirt-inek a Ɣilas. Ad nruḥ qbala kan ɣer Baylac. Baylac, kečč d acennay, d acu ahat n style i txeddmeḍ, lakk d iḍebsiyen-inek, tesɛiḍ setta iḍebsiyen deg uḥric-agi n ccna. Ɣef wacu i tettɣenniḍ, ɣef wacu i tcennuḍ? Zemreɣ ad d-iniɣ sɛiɣ azal n setta iḍebsiyen i d-yeffɣen di ssuq seg wass n 2007 armi d ass-agi. Llan daɣ sin DVD i d-yeffɣen daɣen. Donc, ɛerḍeɣ i wakken ad cnuɣ yal d aḥric neɣ yal d isental, ama d tayri, ama d ddunit, ama d timetti, ama d ayen yeɛnan akk ilemẓiyen, ama d ciṭuḥ akka n wayen i nettɛic bnadem di tsertit i yettɛic di yal ass. Donc, neɛreḍ i wakken ad t-id-nbeggen akka s ttawil-agi n ccna, ma d iɣanib akka les styles musicaux, donc, entre le folklore kabyle, Uqbel ad nekcem ar dagi, tenniḍ sɛiɣ style spécial inu. Akka, nudaɣ i wakken ad t-id-afeɣ, u ɛerḍeɣ i wakken ad qedceɣ deg-s. Yuɛer ciṭuḥ, mais ilaq yiwen ad yebdu, ad d-iban belli d netta, d afennan-nni, dagi d l'objectif d'un artiste, voilà. D ayen yelhan. Di setta iḍebsiyen-agi i txedmeḍ, a Baylac, aḍebsi n 2018, ahat yemgarad d wiyaḍ, anda i txedmeḍ yiwet n tezlit teɛna yennayer. Amek almi i k-d-tusa tikti i wakken ad txedmeḍ tizlit, neɣ ad terreḍ tajmilt ahat i yennayer? Tanemmirt. Donc, Ɛli, donc, am nniɣ-d, rriɣ tajmilt i yennayer, u di tezlit Yennayer ameggaz i d-yeffɣen deg uḍebsi wis setta. Voilà. Anida i cniɣ, ḥkiɣ-d akk ɣef leɛwayed n tjaddit n yennayer, yeɛni udreɣ-d deg mi ara yebdu, yeɛni si lɛehd-nni n Cacnaq armi d ass-agi, armi d tallit-agi nettɛic tura. Yeɛni amezruy n yennayer tiwiḍ-t-id di tezlit. Udreɣ-d yeɛni ɣef umezruy, ayen yeɛnan daɣen leɛwayed, ayen yeɛnan daɣen amennuɣ n Tmazɣa di tmetti. Ayen yessefraḥen di tezlit-agi, bon, ur d-nettmeslay ara kan ɣef aẓawan, atan d ayen ibanen, txedmeḍ yiwet lmusiqa icebḥen ayen din. Meɛna imeslayen daɣen-nni, textareḍ imeslayen icebḥen, tuɣaleḍ-d daɣen ar imeslayen iqburen i nessexdam. D wagi i d iswi, meḥsub yiwen asmi ara yecnu tizlit akka yeɛnan idles neɣ la culture neɣ ayen nniḍen, ilaq ad inadi ɣef tɣawsiwin tamezwarut, ilaq ad inadi ɣef imeslayen iqburen i iruḥen ad ten-ttun. Xaṭer d wagi d amennuɣ-nneɣ. D wagi meḥsub s yisent i nettɛici. Donc, agdud ma yeẓra anda ara iteddu, yeẓra ansi d-yekka, i wakken ad iẓer anda ara iteddu. Donc, ddmeɣ-d kra n wawal, semmeḥ-iyi a Ɛli, meḥsub ruḥen ad ttwattun. Ayɣer? Zeɛma ad d-terreḍ, isem-is, Lmuni, par exemple, ad d-rreɣ-d Amizab, Amizab, voilà, meḥsub iruḥ yekfa. Aḥellab, Aḥellab, par exemple, Abiṣar. Donc, ɛerḍeɣ i wakken ad d-sbegneɣ d acu tallit-nni, amek i sfugulen Yennayer, neɣ d acu yellan, c'est des objets n lweqt-nni, ad t-id-neḥyu, i wakken ad tissin les nouvelles générations. D ayen igerrzen. D ayen igerrzen, akken i qqaren wat zik, win ur nesɛi ara iḍelli, ur yesɛi ara azekka. Tanemmirt-ik. Nwala-d daɣen-nni txedmeḍ-as yiwen n klip icebḥen ayen din, a Baylac, anda i d-textareḍ tugniwin i yuɣalen daɣen-nni ɣer tudert n Yiqbayliyen n zik-nni. Ama d tazeqqa, ama nwala-d daɣen-nni c'est des signes, yeɛni, i yuɣalen am akken icudden ciṭuḥ ar Yennayer. Ar yidles n Yennayer, leɛwayed n Yennayer. Donc, meḥsub ad s-iniɣ tanemmirt akk wid i d-iruḥen, leɛben dinna, uraren dinna di lklip-nni, neɣ wigi i ɣ-d-ifkan les moyens ama techniques, neɣ les objets traditionnels, bien sûr, d uxxam-nni daɣen n Leqbayel. Parce que ma yella ulac axxam-nni n Leqbayel n zik-nni, ur zmireɣ ara, aqermud, voilà, ad tafeḍ adaynin, ad tafeḍ acafcar, acafcar plutôt, ad tafeḍ lkanun, ad tafeḍ ssrir, ad tafeḍ aṭas, yeɛni, n tɣawsiwin, ad tafeḍ tagersa, ad tafeḍ tassirt, ad tafeḍ rryac, ad tafeḍ tigi akkit meḥsub, neɛreḍ i wakken ad t-id-nawi, ad t-id-neḥyu, nsedda-tent-id di lklip-nni. Ansa i k-d-tusa tikti, a Baylac, wakken ad txedmeḍ tizlit spécialement ɣef Yennayer? Meḥsub nekk ḥemmleɣ ad yili afennan, ilaq ad yili c'est un artiste, un homme à sujet. Kif afennan ur yesɛan ara les sujets, ur yesɛan ara tiktiwin i deg nettɛic di teɣzi n wass, neɣ n useggas, neɣ di lḥayat-nneɣ, meḥsub ur walaɣ ara, yeɛni, yiwen i wacu ara yecnu. Ilaq ad inadi, u ad d-ifker, u ad d-isnulfu, u ad yili yeẓra acu i iḍerrun di tmetti. Nwala aḍebsi-agi, tefkiḍ-as isem Ccuq-iw. Ccuq-iw, voilà. I d-nenna yeffeɣ-d di 2018. Imi txemmeḍ yiwet n tezlit i Yennayer. Acimi ur tessexdimeḍ ara le titre-agi, Yennayer, Yennayer ameggaz? Tura meḥsub, tanemmirt ɣef useqsi-inek. Ccuq-iw, xtareɣ tizlit-agi, parce que tizlit yeɛnan ilemẓi, nekkni aql-aɣ d ilemẓiyen, simmal nettidir akked ilemẓiyen. U xtareɣ daɣen yiwen le style meḥsub de composition et de rythmique i yellan deg la chanson-nni. C'est par rapport à ça, d aya kan. Umbeɛd Yennayer, c'est une chanson, zemreɣ ad iniɣ d tizlit, mačči occasionnelle, pour ne pas, wakken ur s-nqaseɣ ara deg leqder n leɛwayed-nneɣ. D acu kan, c'est une chanson meḥsub ur tettɛawad ara, tma, c'est l'occasion, c'est occasionnel. Donc c'est pour ça i tt-ǧǧiɣ, ur xtareɣ ara tinna, u tesɛa amkan-is deg wass yecban ass-agi, donc aql-aɣ ad tt-nwali, u ad tɛedday di yal tiliẓri. Tanemmirt-inek, tanemmirt-inek. Ad nuɣal ad nefk awal i Ɣilas Ɛli. Azul fell-ak a Ɣilas. Azul tikkelt nniḍen, Massa Katia. Amek tettiliḍ? Ini-as akken i ttidiren akk yimdanen, lḥemdullah. Lḥemdullah. Meqbel kan ma d-nemmeslay ɣef Ɣilas afennan, ur sɛiɣ ara ccek d akken teẓriḍ d acu i d Yennayer, d acu i d leɛwayed icudden ar Yennayer, xas ulamma aql-ak d ilemẓi, di tsuta-agi tajdiṭ, meɛna ẓriɣ d akken tesɛiḍ d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Yennayer. Amek i tesfugulem? Tusiḍ-aɣ-d si lɛerc n At Weɣlis, dagi di Bgayet. Akken tura ma yella nemmeslay-d deg tama akken i ɣ-d-ḥekkun, i d-ḥekkunt temɣarin akk, ad tent-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir. Ḥekkun-aɣ-d akka ɣef sebɛa isufar, ɣas tura ur t-id-nufi ara. Ḥekkun-aɣ-d dakken aqcic, aseggas-is amenzu, win ad d-ilalen, tettili-d ttesḍila n ucekkuḥ. Yella lmaklat, ayen ɛnan tuččit, ayen ixeddmen, ama d seksu d ubiṣar, winna mazal-it yella tura. Yella daɣen iḥekkun-aɣ-d dakken agrud, zeɛma aqcic ama ad yaweḍ 12 iseggasen, 13 akk, yettruḥu ar ssuq, ad d-yaɣ ama d aqerruy uzger, neɣ d aqerruy uqelwac, neɣ akka, akken ad d-iffeɣ netta daɣen d aqerru n uxxam. Ma yella akken i d-nufa tura ayen i d-nettheyyi, ayen akka deg tallit-ayi-nneɣ, mazal neṭṭef deg ttesḍila-nni n warrac imecṭaḥ, mazal seksu d ubiṣar, ulac win ur t-ixeddmen ara. D aya s umata i d-nufa. Ur ẓriɣ ara ma yella kra n leqdicat i tettheggim akka si tama-nwen i yennayer, neɣ yettɛeddi kan. Yal aseggas, anda taddart akk i tettemlil, anda ama d widak i yellan deg taddart, ama d widak i yellan ɛla berra, ttasen-d anda lxalat-nneɣ akkit, nettruḥ ar yemɣaren, déjà ttmeslayen-aɣ-d d acu yettilin akkit. Leɛca-nni ttheyyint lmakla i wass-nni n yennayer, xeddmen seksu d ubiṣar d uyaziḍ, anda i yettili ucewwiq, tibuɣarin, lxalat, tettnejmaɛ-d akkit taddart, anda i yettɛummu lferḥ. Azekka-nni nxeddem tameɣra n taddart, anda i d-ttasen akkit. I kunwi, a Baylac, si tama-nwen, acu i txeddmem? Akka meḥsub aql-aɣ di yiwet temnaḍt i yeɛni ulac aṭas n lxilaf. Donc ulac aṭas, ur nemgarad ara s waṭas. Donc deg yiḍ-nni nekkni ahat nemxalaf, nekk di taddart, donc neɛreḍ-d akkit les poètes, neɣ igad iḥeddaden n wawal, iḍ-nni. Akka nettheggi-d akka leqdic akka yecban akka wagi, neɣ isufar akka yecban wigi. D acu nernu-d inzan. Inzan-nni qrib akken ad ruḥen. Inzan n zzman. N zzman. Nessekfal-iten-id deg yiḍ-nni, u nexdem-d akka yiwet tmeɣra, d tabsiṭuḥt n zzerda, kra n imukan, nekkni nsemma-yas s lɣiḍa, nesɛedda akka tameɣra kan ar 12 n yiḍ i wakken ad nesfugel, u ad nekfu, u ad nruḥ ar yixxamen-nneɣ. Ar azekka-nni daɣen yella wahil nniḍen. Voilà. D ayen igerrzen. D ayen igerrzen. Ahat, ur ẓriɣ ara, ad nuɣal ahat ar Ɣilas, ad aɣ-d-imeslay ɣef uḥric n ccna, amek i tqeddceḍ, neɣ amek almi tkecmeḍ deg uḥric-agi n ccna, neɣ style-inek keččini. Neɣ d aniwa-t Ɣilas i yigad ur t-nessin ara, imi. Ɣilas Zikiwi, i d-yusan deg temnaḍt n Suq Ufella, taddart n Tili Walqaḍi. Aḥric n ccna, bdiɣ-t sɣur baba, netta i yi-slemden, ɣas akken di tazwara yemma tugi, teqqar-as eǧǧ-it kan ad iɣer. Atan lḥemdullah, ma am leqraya, aql-i d anelmad, master 2, tutlayt d yidles amaziɣ, deg tesdawit n Ɛebderreḥman Mira n Bgayet. Sɛiɣ setta iḍebsiyen, atan iteddu-d wis sebɛa, win ad d-iffɣen le 20 mars-ayi-nni, ncallah, ma yeḥya-yaɣ Rebbi. D ayen igerrzen. Kečč ahat ur txedmeḍ ara. Ad nuɣal kan, Ɛli, semmeḥ-iyi, suref-iyi, gezmeɣ-ak-d awal s tament. Temmeslayeḍ-d ɣef tmaziɣt, ad nuɣal armi d ɣur-s. Textareḍ ad teɣreḍ tutlayt n tmaziɣt, ayɣer d wagi d lecwa i txedmeḍ, mačči d ayen nniḍen? Wallah, xtareɣ-tt, iswi-nni s wul-iw, ama d tamsalt n nnif, ɣas akken waɛd lbak-iw technique maths, génie électrique, ruḥeɣ-d ad ɣreɣ tamaziɣt, d tin i bɣiɣ. Attan même weltma d tameẓyant, daɣen aseggas ad tesɛeddi lbak, ncallah, netta d abrid-nni daɣ ad teḍfer. Ur tt-neɣri ara nekkni, aniwa ara tt-iɣren? Ɣas akken ihi di tazwara. Deg tizlit ɣef yennayer ula d keččini. Ncallah, ncallah. Ɣas akken, widak tura ma s-tiniḍ yiwen ɣer tamaziɣt, isked-itt-id am akken d lɛib. S-tiniḍ deg tesdawit ɣer tamaziɣt, ah, d tamaziɣt i teɣɣareḍ. Alors que ma ur tt-neɣri ara nekkni, aniwa ara tt-iɣren? Qqaren yakan tixsi tt-nɣan d idammen-is, ncallah. Widak i d-iteddun ad beddlen tikti, ayen. D arraw-is ara tt-irefden. D imeslayen icebḥen ayen din, a Ɣilas, tanemmirt. Temmeslayeḍ-d diɣen ɣef yiwen ccɣel igerrzen, tenniḍ-d baba-k i k-iɛawnen deg uḥric-agi n lfen. Ula d keččini, a Baylac, baba-k d anaẓur, u yettwassen ayen din s tezlatin icebḥen ayen din i ixeddem. D Yidir Akfadu, umi nessawaḍ akka sslam lawan-agi mi ttwaliɣ. Ad as-iniɣ ad t-icfu Rebbi, parce que yuḍen ussan-agi, meḥsub ruḥeɣ-d kan akka. Ad t-icfu Rebbi. Ad t-icfu Rebbi, ncallah. Donc, ad ssarameɣ ccfa si lɛajilan, u ad yuɣal akka uḥric-agi n ccna. Ayɣer i txulfeḍ abrid, mačči d le même style, mačči d yiwen uɣanab, mačči. Ɛerḍeɣ i wakken ad ffɣeɣ akken nniḍen, i wakken ad ilaq ad sɛuɣ afriwen-iw nekkini, u ad ɛerḍeɣ ad ferfreɣ weḥd-i. I d acu i k-d-iqqar netta? D acu i d tamuɣli-ines? Tura netta meḥsub les moyens akk si zik, asmi meẓẓiyeɣ yakan lliɣ, parce que ɛeddaɣ-d fi l'Institut National Supérieur de Musique, les années 2004 akkit. Donc, avant ma ad kecmeɣ ar din, il m'a donné quand même beaucoup de moyens. Donc, llan ineɛlan akkagi, llan akkit n lmusiqa, ifka-yi-ten-id. Ma d ayen nnayeḍ, xeddmeɣ weḥd-i. Ad iẓer, ad isel, ad ifk ṛṛay-is, sinon ad xedmeɣ ccɣel-iw. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ahat asteqsi, ama i Baylac neɣ i Ɣilas, amek i yettekki ucennay ass-agi i icennun s tmaziɣt neɣ s teqbaylit deg usnerni n tmaziɣt s umata? Tanemmirt. Donc, acennay, ula d netta, yettak-d amur-is deg ubenni n yidles amaziɣ. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi s ccna neɣ s ṣṣut ucennay yettrebbi-d, yettrebbi agdud, yettmeslay i ugdud, yessefham-d i ugdud d acu i ilaq ad t-yawi, d acu i d abrid ara yawi. U ayagi, yeɛni, yeṣɛeb mliḥ mliḥ, d yiwet akken qqaren akken n tebrat i iṣeɛben, axaṭer ur tt-yefki ara Rebbi i n'importe qui. Donc, yefka-tt pour un artiste i wakken ad tt-yessiweḍ, wa ilaq agdud ad yaf azal n lfayda. Ad rnuɣ deg wawal n Mass Baylac, akken i qqaren wat zik, tamedyazt d lemri n tmetti. Voilà. Ayen i tettidir tmetti, amedyaz d annect-nni ara d-yini. Voilà. Tura ɣas akkenni, ini-as winna, am akken le style aɣanib ibeddel ciṭuḥ, llan wawalen i d-ikeččmen, d ijdiden, mačči n ireṭṭalen, mi d acu ini-as winna kul tafsut s tefsut-is. Ur zmireɣ ara nekki tura ad cnuɣ f tala, ur tt-id-ufiɣ ara. Ɣas akken semman-aɣ Tiliwa Lqaḍi, meɛna ur nesɛi ula d yiwet tala. Negrent. Sika wi yufan, ini-as winna, akken i tetteddun wamek ad tedduḍ, aql-aɣ ncennu akken i yella wakud tura. Cukkeɣ Ɛli, aṭas i d-nemmeslay, ẓriɣ ara Baylac theggaḍ-aɣ-d tizlit. Ad necnu, ad cnuɣ tizlit Yennayer ameggaz, ad tili i lxaṭer akk n wid i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi. Smelha nebdu tikli abrid bessif, ẓrat-id neḥyu s tissas ɣas ɣezzif. Yakk yid-s ad neddu fiḥel ur nesḥissif, idles-nneɣ ad t-nebnu s trugza d nnif. Smelha nebdu tikli abrid bessif, ẓrat-id neḥyu s tissas ɣas ɣezzif. Yakk yid-s ad neddu fiḥel ur nesḥissif, idles-nneɣ ad t-nebnu s trugza d nnif. Ur nettruẓu ur nkennu, nqebbel aɣilif, miḥyaf ar d at-nemḥu, ad nbegges akk kif kif. Deg umezruy-nneɣ i yura, yuli wass, ferḥen medden. Tagrawla n zik i fi nnuda, ur ɣellin d Imaziɣen. Leɛwayed d tjaddit necfa, Cacnaq yesseɣ leɛdawen. Ad teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akkit Yennayer ameggaz. Ad aci nettraǧu ad nemlil leḥbab, ad d-nezzi seksu, tarbut d uḥellab. Tassirt tberru s ryac d umizab, llufan yettsuɣu, amɣar yesmendag. D acu i nettraǧu ad nemlil leḥbab, ad d-nezzi seksu, tarbut d uḥellab. Tassirt tberru s waman umizab, llufan yettsuɣu, amɣar yesmendag. Tuɛrict wa s-necfu, lxir ad izad, s tmucuha ɣ-tessedhuy Majida teḥka-d. Deg umezruy-nneɣ i yura, yuli wass, ferḥen medden. Tagrawla n zik i fi nnuda, ur ɣellin d Imaziɣen. Leɛwayed d tjaddit necfa, Cacnaq yesseɣ leɛdawen. Ad teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akkit Yennayer ameggaz. nextar, nzux ger leǧnas. D azamul meqqer Ferɛun d ssebba-s, yeɣli ur ɣ-iḥeqqer, thudd leɛnaya-s. Wagi d yennayer d ixef useggas, ass-agi nextar, nzux ger leǧnas. D azamul meqqer Ferɛun d ssebba-s, yeɣli ur ɣ-iḥeqqer, thudd leɛnaya-s. Seg luḍa ar uzaɣar, nessen akk tilisa-s, talwit n uysa-s neḥḍer, ur yettmet layas. Deg umezruy-nneɣ i yura, yuli wass, ferḥen medden. Tagrawla n zik i fi nnuda, ur ɣellin d Imaziɣen. Leɛwayed n tjaddit necfa, Cacnaq yesseɣli iɛdawen. Teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akk i yennayer ameggaz. Teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akk i yennayer ameggaz. Teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akk i yennayer ameggaz. Teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akk i yennayer ameggaz. Teṭṭef teqbaylit deg nnif-is tfaz, nessarem-awen akk i yennayer ameggaz. Tanemmirt-inek, a Baylac, tgerrez, mačči d kra tezlit-agi, tefkiḍ-as yiwen n ṛṛuḥ i ɣ-yeǧǧan dagi ad tt-nidir akken iwata lḥal. Tura ilaq yiwen ad iḥuss akka, i wakken ad yecnu, neɣ i wakken ad yidir taswiɛt-nni. U akka, ncallah nessekfel-d, ncallah nusa-d, yeɛni, d ifsasen i wid i ɣ-d-yettwalin, u nessaram ad sen-teɛjeb tezlit-agi. Tanemmirt-inek. Ɣilas, daɣen, keččini tzemreḍ ahat ad ɣ-d-tawiḍ tizlit, ur ẓriɣ ara acu d, nekk ass-agi d yiwet tezlit ad d-iffɣen deg l'album i d-iteddun, yiwet tezlit i d-heyyaɣ d tajmilt ara d-iffɣen deg uḍebsi 2020, anda i s-rriɣ tajmilt i Mass Ɛemmur Ɛebdennur. Ad tili d lxaṭer n wid i ɣ-d-isellen. Yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, nessawaḍ-as sslam d aḥmayan, tigi si tiliẓri n Algérie 24. Isefra yecna d lfen zeddigan, tala tala deg-s nettagam, yerra merra tajmilt ifennanen, d nnuba-s tura seg wid yuklalen. Isefra yecna d lfen zeddigan, tala tala deg-s nettagam, yerra merra tajmilt ifennanen, d nnuba-s tura seg wid yuklalen. Ɛmer s teqbaylit d tayri iḥemmlen merra medden, imeɣban i yettɣenni netta yezga gar-asen. Ɛmer s teqbaylit d tayri iḥemmlen merra medden, imeɣban i yettɣenni netta yezga gar-asen. Yesɛa d acu ara d-yini, ameslay deg mesluzan, lebɣi ṣṣut yettili, inat bu wid iɣeflen. Yesɛa d acu ara d-yini, ameslay deg mesluzan, lebɣi ṣṣut yettili, inat bu wid iɣeflen. Isefra yecna d lfen zeddigen, tala tala deg-s nettagam, yerra merra tajmilt ifennanen, d nnuba-s tura seg wid yuklalen. Isefra yecna d lfen zeddigen, tala tala deg-s nettagam, yerra merra tajmilt ifennanen, d nnuba-s tura seg wid yuklalen. tebna tala n lfen mi sliɣ. Iwwem ameslub yeḥṣan leḥmala di mi steqsiɣ. Tudert s-yes i tebna tala n lfen mi sliɣ. Isefra yecna d lfen zeddigen, tala tala deg-s d-nettagem. Yerna merra tejmilt ifennanen, d nnuba-s tura seg wid yuklalen. Isefra yecna d lfen zeddigen, tala tala deg-s d-nettagem. Yerna merra tejmilt ifennanen, d nnuba-s tura seg wid yuklalen. Kemm, kemm. Kemmini. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Ɣilas, ɣef lferḥ-agi i ɣ-d-tewwiḍ ɣer le plateau. Ttwaliɣ imeddukal-nneɣ ḥman taqaɛet dihinna. U Ɛemmur Ɛebdennur daɣenni d yiwen ufennan i yuklalen tajmilt meqqren. Akka, akka i yella lḥal. D afennan yuklal aṭas n leqder, d win i ixedmen ɣef tmaziɣt, i yecnan daɣen, yerra tajmilt i waṭas ifennanen, d nnuba-s ass-ayini ad s-tt-nerr. Yella waya. Ahat s tezlit-agi n Ɣilas ad naweḍ ɣer taggara, lakk d imeddukal-nneɣ lḥerma, Baylac, awal-ik n taggara. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi i ɣ-d-isawlen i wakken ad nili yid-wen di lplaṭu ucbiḥ am wagi. Ad d-iniɣ akk tanemmirt i wid i ɣ-d-ittwalin lawan-agi, tanemmirt akk i wi iɛerḍen i wakken ad d-swejden tameɣra yecban tagi, ad sen-iniɣ yennayer amerbuḥ, ameggaz, aseɛdi, d azɛim, d ambareǧ, akk i Yimaziɣen anda ma llan. Ad d-iniɣ, ad sellmeɣ daɣen ɣef twacult-iw ur tettuyeɣ ara, ɣef tmeṭṭut-iw Katia, ɣef mmi Masten, yeɛni twalam-t-id di lklip-nni, yesɛa 6 mois kan, sufɣeɣ-t-id. Aseggas-nsen d ameggaz. Ad txedmeḍ le clip. Ad sellmeɣ akkit ɣef imezdaɣ n tɣiwant Ukeffadu, akkit d Bgayet, Izzayriyen, akked Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Keččini a Ɣilas, awal-ik n taggara. Aseggas ameggaz i widak i ɣ-d-ittwalin tikkelt nniḍen, ad wen-d-iniɣ daɣ tanemmirt i kunwi mi ɣ-tefkam tagnit ad nili gar-awen deg Algérie 24. Ad sɛeddiɣ sslam-iw daɣen i twacult-iw aṭas, aṭas, surtout baba i d-ibedden toujours ar tama-w, d leḥbab-iw akkit d widak i ɣ-iɛawnen. Tanemmirt aṭas, aṭas. Tanemmirt-inek. Meqbel kan ma nɛeddi ɣer inebgawen-nneɣ nniḍen, Ɛli, nmuḥ ad nwali le VTR i d-nsewjed si Tici, ad nwali amek i ttheggin imensi n Yennayer, u amek i t-sfugulen di lǧiha-agi. Tɛelmeḍ d acu? D acu tinigit? Yennayer, Yennayer d acu nexdem? Atan nessewway ayaziḍ, nexdem lesfenǧ, nxeddem seksu, nxeddem kullec. Mais nekk ass-ayi ad ɛelleɣ berkukes. Kullec d acu nesɛa, lxeḍra, merra. Mazal txeṭṭeḍ bac ad tɛelmeḍ acu nxeddem d isem-is. Necɛel lfurnu. Akka. Lfur. Ass-ayi nɛell imensi Yennayer, aql-aɣ tamurt Leqbayel, Bgayet, la famille Semmaḥ. Nɛid Yennayer-aya neḥtafal zg-as kmi nella d imeẓyanen. Sekren-aɣ-d lwaldin-nneɣ akka, nufa-ten xeddmen akka toujours. Nferreḥ s yes. Kul ḥedd acu d-yettpripari lmakla-ines, les plats traditionnels, kul ḥedd, ḥedd ixeddem seksu, ḥedd berkukes, ḥedd kul ḥaǧa. Iba nekker deg mi nella d imeẓyanen, nekkni neṭṭalay i wannect-ayi, nettḥtaram annect-ayi, nebɣa ad neṭṭef lɛadat-ayi partout. Nebɣa ad neṭṭef lɛadat-ayi partout. Nzellu, llan wi izellun iyuzaḍ, llan kda. Njemmeɛ-d leqrib-nneɣ, lǧiran. Nferreḥ. Nheddu-yasen, yeɛni, aseggas ameggaz. Qqaren-asen, yeɛni, bonne année, amek i s-qqaren. U nekkni Imaziɣen, d wayi d bonne année-nneɣ. Mbeɛd mi d-nwala leqdic i d-neswejed dagi di Ticci si Bgayet, amek i sfugulen imensi n Yennayer, ad nruḥ tura ɣer Qsenṭina. Dinna i tella terfiqt-iw Amal Budraɛ, ad nwali acu i ɣ-d-thegga beddemma n Yennayer. نحييو هذه السنة الأمازيغية ويناير، لأنه جزء من الهوية تاعنا. حنا نحكي على الجمعية تاعنا، كنا درنا الألبسة التقليدية الخاصة بالأمازيغ، من الشاوي، القبائلي، الميزاب. درنا الأكلات ثاني من الحلويات، الأكلات الشعبية الخاصة بالأمازيغ، بالدولة الأمازيغية. من بين المعروضات عندنا الصندوق. الصندوق هذا تديه معها العروسة، تحط فيه الطبق نتاعها، اللباس التقليدي تاعها، وتحط فيه الحلي التقليدية تاعها اللي تصدر فيها. في القديم كانوا يديو في الفوطة، يلموا الدوزان تاع العروسة، بصح تطورت الأمور ولاو يديو في الصندوق. من خلال هذا المعرض حبينا نوصلوا الثقافة تاعنا ونروجوا ليها، ونعرفوا ربما الشباب اللي ما على بالهمش وش تمثل هذه، وش يمثل يناير، وش تمثل الثقافة ربما الأمازيغية. Ad tilim ncallah d yid-meɣ, amek ttilin yid-meɣ. Nniɣ-ac tadmut ahellid. Ncallah Rebbi ad ɣen-yeɛdel Yennayer, wa ɣen-yeɛdel ussan d Lezzayer. Wid ɣ-d-ittwalin, mbeɛd ihi mi d-nwala amek i d-illa usmekti n Yennayer di lwilayat yemxalafen, akken i d-twalam kan tura lwilaya n Qsenṭina. Dagi di lplaṭu nesɛa snat n tnebgawin n lḥerma i d-yusan si lwilaya n Ɣerdaya, Massa Ṣafiya Bucareb, azul u mreḥba yes-m, u aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Tanemmirt-inem. Akken i tella ɣer tama-inu tazelmaḍt Massa Ɛuf Saɛida, nettat d taselwayt n tidukla n Lwiam lakked Ssalam n tlawin i yettɣimin deg yixxamen di lwilaya n Ɣerdaya. Azul fell-am u aseggas ameggaz. Yessama-kem aseggas ameggaz, aseggas d ambarek. Ncallah, ncallah, d aseggas n lxir d lbaraka i merra Izzayriyen d Imaziɣen anda ma llan. Azul fell-am, a Massa. Axir. Riɣ ass-agi lukan ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef terbaɛt-nwen, tarbaɛt Legnawi Lalla Xira. D acu-tt u d acu i txeddem? Tarbaɛt n Lalla Xira, tarbaɛt n tsednan, nxeddem leɛras, lmunasabat, lmihrajanat, nxeddem kullec, فرقتنا تسمى ديما ناشطة، سواء العراس نغ les festivals. Dinna kan fi Ɣerdaya berk wala txerǧem? Lac, كاع الولايات تقريب، دولية. D ayen yelhan, ṣṣenf n legnawi n ṣṣeḥra. D acu-t ṣṣenf n legnawi? Ṣṣenf n legnawi, lqerqabu, ṭṭbel, lgumbri. Nxeddem, netɣenna, llan leɣnawat s tmaziɣit, llan leɣnawat s taɛrabt, llan lɛarabiya lfusḥa. Mélange. Tidukla neɣ tarbaɛt n Lalla Xira n lwilaya n Ɣerdaya tqeddec dagi di tmurt n Lezzayer akken i teffeɣ ɣer tmura n lberrani. Yakan truḥem ɣer tmurt n Tunes, tekkim di tfaskiwin dinna tigreɣlanin. Amek i tettekkim kunni deg usnerni neɣ d usebgen n yidles amaziɣ mi ara teffɣem ɣer tmurt n lberrani? Batta bhandi legnawi yettmettel gaɛ ṭṭubuɛ. Mila munasabet n Yennayer, nǧem ad nqeddem munasabet festival, la marche, abrid, nǧem ad nexdem la soirée, menni, sma standard ixeddem gaɛ. يعني فرقة للا خيرة تساهموا في الرقي بالثقافة الأمازيغية. إيه، نساهموا فيها. كيف ذلك؟ ونلحقوا، عندنا أغاني بالأمازيغية. يعني توصلوا الثقافة الأمازيغية لجميع، إن شاء الله العالمي كاع. بارك الله فيك، شكرا. Nwala-d a Massa taẓerbit i d aɣ-d-tewwiḍ yid-m ass-agi. D yiwen n leqdic yettwaxedmen s ufus, yesɛan leɛtab, meɛna yeččuren daɣenni d aṭas n lemɛani. Nekkini s timmad-iw d ayen i yi-yeswehmen. Bɣiɣ lukan ad aɣ-d-tesfehmeḍ ciṭuḥ ɣef tẓerbit i txeddmem, u d acu yakk i d inzan i txeddmeḍ daxel. Cin mara nxeddem ẓẓerbiyet, kul ẓẓerbiyet satili tameṭṭut neɣ tayẓelt tẓeṭṭit, tbanay-d ẓẓerbiyet, tbanay-d ccuɛur-s, tbanay-d iḥsas-s, tbanay-d lḥubb-s. Ttxil-k lfennan ilan iṛessem, yesbeyyen-d, yeɛni, matalan, jaj-s, yessufeɣ-t-id aṛsem. Kadalika, tameṭṭut rifiya makidat lbit, tesbanay-d rrumuz. Teǧǧa ṣṣeṭṭa, ad tebda tẓeṭ, ad tebda, surtout satili tɣana, tsalay dani n izelwal, tsalay ar cciɛer, maca qqar cciɛer s izelwal, tsalay-t-id, tla tɛebber s ccuɛur-s. Matalan, cta da n ẓẓerbiyet-nni, maru, Ma nmeslay-d kan ɣef les signes i yellan ahat dagi, sɛant lmeɛna meqqren. Wigi, d acu lmeɛna-nsen, d amedya kan? Ad texdem amenni-s, ad ili, bac katazen, ad texdem, tettbayn-d ccuɛur-s, yeɛni argaz-is ila lɣurbat, ila tamurt n Lezzayer, yeɛni ila di tmurt n lberrani. Tla tẓeṭṭuɣ aseggas, ɛamin, bac ad d-yas urgaz, as-tazen, mɛa i yella yeẓwa, as-tazen. As-tazen, la yessen, la kenni bḥal winat jar-asen, la yessen melmi as-tazen, la yettḥessa ccuɛur n tmeṭṭut. Tanemmirt. Batta imaru, matalan, yelli-s tweffa, neɣ memmi-s, neɣ weld zmir, ad tneqqes ya taɣerst d rrumuz, ya ɣandi yeɛni, tameṭṭut ma yella yemmut-as mmi-s neɣ yelli-s, ad tneqqes, ad issen belli memmi-s yemmut. Yeɛni, dxula-d, matalan, lǧiṭa ẓelmaṭ, matalan, d aṭefli, qal, matalan, batta tmulkes lǧiṭa ẓelmaṭ, ad tessen belli memmi-s yemmut. Batta teǧǧi tafusayt, qal yelli-s temmut. Yeɛni, d lemɛani. Tmulkes-nni, tazɛlukt-nni, qal baba-s yemmut. Yeɛni d rrumuz la yessen batta ɣer-sen ya deg winat ya, voilà, un message, un message, ya yessen ya, lelwan-nni, tawreɣt-nni, tafelyut-nni, tadalit, tazeggaɣt, sa tqelleb, yeɛni, s leḥsab waḥed, zuj, matalan, tɛad, matalan, tazeggaɣt, cra, yeɛni, normal, matalan, tadalit, tla tbayen n lufraḥ, kul, d rrumuz. Yeɛni, mačči ḥaca ayen, mačči ḥaca lḥezn, Ɛli, ula d lferḥ. Tḥesb ma as-tqeḍɛent-nni, am batta d rrisalat, ad iḥseb, cta d waḥed, zuj, tlata, tusa-d tamellalt, ḥaca ad tessen, batta la ɣer-sen deg ufraḥ taddart, ma Ma yella. Tanemmirt a Mass Ɛuf, yeɛni, d lemɛani s wazal-nsent, surtout i wid i yettilin neɣ i yettidiren di tmura n lberrani. Mi ara s-taweḍ tẓerbit am tagi, yuɣ lḥal tella ɣer ɣur-s, tella zzyada neɣ tella nneqsan, ma yella d ayen ineqsen, d wayen ur nessefraḥ ara, ma yella d ayen i izaden, d lferḥ i yellan deg uxxam-nni, ɣas akken ur yelli ara, meɛna si tẓerbit-agi ad iẓer d acu akk i yellan di taddart-is, ahat ula neɣ deg uxxam-is, ahat ula di taddart-is. U ma twufqeḍ-iyi, Ɛli, d akken, yeɛni s izamulen-agi nezmer ad nefhem, xaṭer ula di tmurt n Leqbayel nesɛa izamulen yecban wigad-agi, ayen i nxeddem ama di tzeqqa, ama ɣef ufexxar, daɣenni ɣef uẓeṭṭa. Ayagi yebɣa ad d-yini d akken, yeɛni, ur nemxalaf ara aṭas di leɛwayed, ama d imẓabiyen, ama d icawiyen, yeɛni d yiwen yakk. Dɣa mi d-temmeslayeḍ kan ɣef leɛwayed, a Katia, ad uɣaleɣ ɣer Massa Boucherb Safia. اليوم رانا في ولاية بجاية. انتم يعني كل مرة وين يصادفكم الاحتفال بيناير، مرة في بجاية، مرة في بويرة، مرة في تيزي وزو، مرة في وهران. واش من الاختلاف اللي كاين بين الاحتفال بيناير في غرداية بصفة خاصة والولايات تقريبا نفس العادات والتقاليد، شوية اختلاف. وين كاين الاختلاف؟ طريقة تاع الطياب. مثلا؟ أمودينو الشو. كيما كل حد كيفاش يتمودا، حد يتجا وشو ن تمزين، حد يتجا د رفيس، حد يتجا، كل حد كيفاش، طريقته تختلف، بصح نفس العادات. Tanemmirt-inem, aseggas ameggaz, nessaram-awen tesɛeddam lweqt lɛali yid-neɣ. Ad sen-iniɣ aseggas ameggaz i wetma d yiwa d l'effectif i llan معايا، d Saɛida, d جنود الخفاء. بارك الله فيك. Dzayer إن شاء الله كاع كامل، d الأمازيغ بصفة خاصة. Qbel berk ma neɛṭiw الكلمة الأخيرة للسيدة عوف سعيدة، غرداية معروفة بمهرجان الزربية. Ih, netwejed dima ru, la nẓeṭṭ nuca-s kaɛ i lmak di tbit, la nẓeṭṭ netwejed kul ḥedd bata la yetwejed ẓerbiya-s bac ak ɛid ẓerbiya إن شاء الله. Lmadina, ad nɛelleq ncin ɣir ljemɛiyat الوئام والسلام، معروفة. Tcarek ɣer da, إن شاء الله. Mares netmenna ad ɣ-n-tasem, إن شاء الله. Tɣerdayt, إن شاء الله. إن شاء الله نكونوا في غرداية ونغطيو الحدث، مهرجان الزربية في غرداية مارس 2020. نتمنى إن شاء الله كاع المازيغيين، الجزائر كاع إن شاء الله تعاد لاباس، هكذا aseggas إن شاء الله هذا مبارك، هذا عاد كاع لهنا دائما إن شاء الله. Tanemmirt-inem, كاع Massa. السلام كاع المخفيين. Aseggas ameggaz إن شاء الله. Aseggas ameggaz إن شاء الله. Tanemmirt a Massa Ɛuf Saɛida. Acu ad d-tiniḍ a Katia? Tanemmirt i yinebgawen-nneɣ n lḥerma. Cekkaɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt, lweqt iɛedda s lemɣawla. Yeqqim-iyi-d kan ad awen-iniɣ aseggas ameggaz tikkelt nniḍen, yal yiwen d yal yiwet i d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram nusa-d xfifit ɣef lexwaṭer-nwen, surfet-aɣ ma yella wanda i neɣleḍ. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ncallah ad nemlil di teswiɛin igerrzen. Uqbel ad nfak yid-wen kunwi wid i ɣ-d-yettwalin, nerra tajmilt i wid akk i d-illan swejden-d u qedcen-d di tedwilt-agi. Ad nebdu s DJ Ḥemza akked DJ Massi, tanemmirt-nwen imi d-tellam yid-neɣ. Ad nerr daɣ tajmilt i l'équipe technique akk i yellan deffir n les caméras i d-iheggan u d-isuffɣen tadwilt-agi. Akken mebla ma nettu tajmilt meqqren i usensu Les Ḥemmadit dagi di Bgayet i ɣ-d-ildin tiwwura-ines i Algérie 24 i wakken ad nexdem tadwilt-agi i lmend n Yennayer. Mebla ma nettu imceggɛen-nneɣ i yellan ama di lwilaya n Wergla, Bǧaya, Tizi Uzzu, Qsenṭina d Lǧelfa. Di tedwilt n wass-agi nbeggen-d d acu-t Yennayer, d acu neɣ amek i t-smektayen twaculin di tmurt n Lezzayer, si mkul tama yemxalaf, u d agerruj meqqren, d agerruj i d-yiwi fell-aneɣ, ama meẓẓi neɣ meqqer, i wakken ad nesseḥbiber fell-as, d amezruy-nneɣ, ilaq ad nesseḥbiber fell-as, wakken i t-id-nnan yimezwura-nneɣ, win ur nesɛi ara iḍelli, ur yesɛi ara azekka, u yiwi-d fell-aneɣ i wakken ad nesseḥbiber fell-as. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, aseggas ameggaz, Yennayer aseɛdi n 2970. Ad tt-deg nesɛu, ad tt-terɣu.